Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki. para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Dakutanan, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Yoli, and Javier David, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Tantengco, Eric Dioch, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jun Carlo Coseco, Jay and Marcen Sampang, Alvin and Mary Grace David, Joan Ritis, Adolfo Garcia, Ando and Josie Giao, Art and Nini Asilo, Mer and Jean Galang, Alan and Jay Giao, Mon and Lisel Giao, Segundina Maglalang, Randy David, Honorata, Michael Sason, Nino and Michelle, Eliam Esguerra, Sikat Almario family, Dulay Gosum family, Irene Cruz, Elena Castro, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churukubo, Patricia Ikoma, Joan Pusuko, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Roque and Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimwar, anak nang Santiago Apostol, Ministry of Altar Server. Para king makapasubaling kayaduanan di Ruth Ann and Leo Chris Mañalak, Mark Jenin and Sky Between, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jun Carlo Coseco, Henedina Between, Ana Marie Garcia, Nelson and Arlene David, JR and Jason Chua, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Irene Claire and Franz Aldrin, Nina Aryan and Neil Joshua Sebastian, Joseph, Mary Hazel and Ed Valentino, Joe Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Makila Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Lucina Taruk, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Luz Sason, Alfredo Junior and John Alfred Kayanan, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Rominico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan dari Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Orit Obstain, Leonilo Benceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Bitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond M. Alic, Angelita Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Bitug, Ising Romero, Salvador Mina, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marela Gamboa, Clarita Gosum, Jill Bordillos, Jobert Gosum, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Mr. and Mrs. Levy Balagtas, Serapin Kiambao, Christina Tala, Concepcion Tala, Billy and Rolly, Dina and Dennis, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delphin, Evangeline Valencia, Lea Kayanan, Humphrey Heroso, Maximino Mercado, Rodel and Edith Mongcal Sr., Felix Dizon, Gloria Dizon, Epifania Liangco, Melchor John John and Reynaldo David, Edgy Tantenco, Christina David. Para king kapayapan ding kaladua di Melencio, Ernesto, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Cora, Nuring, Hambelina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Dominga, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Soilo, Catalina, Berta, Marivic, Ising, Rufino, Carlos, Pedro, Erwin, James Brent, Bernami, Veronica, Aurora Santiago, Castor Santiago, Maribel, Abelardo, Zenaida, Eustaquio, Felicitas, Tomas, Consolacion, Miling, Narding, Basilio, Crisanto, Bernardo, Eric, Barbara, Melencio, King Paulo, Melencio Reyes, Juan, Rodesinda, Jessica, Claire, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Renato, Ronaldo, Dr. Joel Carreon, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Mariano, Luz, Ben, Lina, Abelardo, Janet, Isabel, Delang, Mimia, Jesus, Domingo, Gustin, Jojo, Pelemon, Macaria, Gara, Gregorio, Francisco, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segundina, Cedric, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Paul, Pedro, Petrosinia, Elias, Dolores, Elizabeth, Josefa, Policarpio, Belen, Flora, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Jacinto Jr., Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teodoro, Adoracion, Henriqueta, Lucila, Rowena, Ernesto, Joseph, Joel, Rufina Ocampo, Marian, Jose, Segundina, Amelia, Abraham, Tito, Lourdes, Bernardino, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Teresita, Lourdes, Amelia, Sotero. At ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud taya sagulingan yaduan ing bendisyun ampong kapatawaran king Dios a Ibpa tamu, karing dakal tang kasalanan at pamagkulang. Ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnan-agnan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. Ikabus mu ke sana karing kekeng kasalanan, O Ginu, dalawan mu ke't kambilan karing sablang panganlu at yatad mu kami king kaligtasan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Antimo ing sasabian ning kasebian, e lumuat, maging marangle ya ing makapal a kakewan, at ing marangle maging kakewan ya. Potang datang na ing aldo, ita, damdaman de ring maklak ing librung mababasa, at ding bulag a mabibie king karalumduman, mibuklat la mata at manakit la. Ding pakakalulu at ding taung maluka, pasibayu rang akit ing tulang pagkalub ning Ginu, ing banal a Dios ning Israel. Ya na ita ing kawakasan da ring manalipit karing aliwa at e kikilala king Dios. Malipul ya ing ninumang makasalanan. Lipulan no ning Dios detang manirang dangalan karing aliwa, detang sasabat king pangaparusan da ring kriminal, at detang mamingwa salita ban ding taung ating katuliran e la mirinan hustisya. Inya ngeni, ing Ginu, ing Dios ning Israel, a miligtas kang Abraham king keyang kaligaligan, sasabian na, O balen ku, e na ko mibili pa king kamarinayan, at ding lupa yu e no mangalale king dine. Potang akit yu no ring anak a ipagkalub ku kekayu, kanita yu kikilalanan king aku ing banal a Dios ning Israel, galangan yu ku at dukuan. Mabiasa lang talastas ding taung mangmang at ding parating tututul king pangaturuanan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ulitan taya pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu mo ing kakung pitakutan? Ing panganib ing Ginu ingatan na ku. Ninu mo ing pitakutan ku? Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kanakung kapagnasan. King templu na sa, karing kumanuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at kamtan keyang kautusan. Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Iti ing paniwalang ku. Takman ku ing kayapan na ning Ginu keting labuad da ring tau. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Pakibat pu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinulung na ing pamaglakad na. Tikyan de ring aduang lalaking bulag, ngarang kukulayit, "Anak nang David, malunus ka kekami." Inyang mekasalangi ne king bale, linapit la kaya ring aduang bulag. Kitnan na lang Jesus, "Panwalan yu king malyari kung arapat kekayu ing aduan yu?" "Opu, Ginu," ngarang mekibat. Kanita tigkil na la ding mata ra at ngana, "Mapalyari pin kekayu antimo ing kekayung panwalan." At mesala la mata. At nganang maigpit menabilin Jesus karela, "E yu panyabian iti kaninuman." Dapot kagulut da, pemalita la king mabilug a lugal a ita ing depatan nang Jesus para karela. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. E ku pu balu nung atandanan ye pa ining commercial a ini, mipalabas pu maluat na keng TV. Ating metung a matuang interviewer, kukutnan ne ing metung a anak. Nganang mangutang, "Ano ang trabaho ng tatay mo?" Makibat ing anak, "Magsasaka lang po," ngana ning anak. Kaybat ngana ning mag-interview, "Bakit lang? Bakit lang-lang ang trabaho ng tatay mo? Hindi ba dahil sa trabaho ng tatay mo, kumakain tayo? Hindi ba dahil sa tatay mo, ang dami nating gulay sa bahay niyo? Hindi ba ang dami nating nakakain dahil sa trabaho ng tatay mo? O, ano ngayon ang trabaho ng tatay mo? Mekibat ing anak, meragul ya salu, "Magsasaka po," ngana. Kaybat itang kaduang anak kitnan ne, "Ikaw, anong trabaho ng tatay mo?" "Janitor lang po." "Janitor lang? Bakit lang lang? Hindi ba ang laki ng bahay niyo?" "Opo." "Hindi ba ang daming sasakyan ng tatay mo?" "Opo." "Eh, anong trabaho ngayon ng tatay mo?" "Holdaper po," ngana. Nya pala dakal ya kaya. Neng kai pu, magdepende ing bie agpang king panlalawe tamu. Neng kai pu magbasi nung mayap ya o matsura ya ing metung a bage, nung maswerte tamu o malas tamu, nung masanting tamu or matsura tamu, basi mu king panlalawe tamu. Balu pu rening aduang bulag keng ebanghelyu, mapalyaring keng panlalawe da, bulag la, makalunus la, ala lang akarapat. Pero nung lonye pu ing ebanghelyu, e no man talaga bulag. Ikit de i Jesus, tikyan de pa, balu da nukarin ya bale minta i Jesus. So, e la bulag, isipan da mu, makalunus la, kalulu la siguru, bala da ala nong akarapat, anya bulag la pamisip, malabug no mata. Anya nang gewa na ning Ginu, kitnan no pa. Keng palage yu, agpang kekayu, agyu kung gawan ing anyaduan yu. Bigla lang mesala lupa. "Opu, Ginu, maniwala ke pu, agyu yu," ngana. Kanita no pa inulu ning Ginu. At e na la mu pepasalan mata, pepasala na ing panlalawe da. E na mu dininan sala ing panimanman da o ing mata da, dininan nang sala ing panlalawe da king bie. Ini pu ing mayap a balita ngeni kekatamu. Anting sasabian na ning Ginu, "E ko bulag, e ko kalulu, e ko makalunus. Anak na katamu ning Dios. Atin kong akarapat king bie, atin ta pang pwedeng gawan king bie, atin tang a-contribute karing kapara tang tau. Maski ditak mu, atin tang agawa para king Apung Ginu at para karing aliwang tau." Anya, anyang menakit la ba, pemalita da ing gewa na ning Ginung Jesus karela. Ita pu ing hamon ampong mayap a balita kekatamu ngeni. E yu pu isipan, kalulu ku mu, matua na ku, ala kung balung gawan, ali pu. Ing Ginu, dininan na katamung upaya, didinan na kong bie, didinan na katang sikanan, didinan na katang kagiwan, ban kanita anggang ditak mu, makapag-contribute tamu, makagawa tang mayap para kaya at para karing aliwang tau. Amen? Amen. Ing kasalpantayanan pu kanu, e ya kabud maniwala ka king metung a Dios. Kapitna ya ita. Ing kasalpantayanan buri nang sabian, maniwala ka keng Dios a ini, na maniwala mu naman keka. Ita pu ing kompletung larawan ning kasalpantayanan. Maniwala tamu king metung a Dios, na balu tamu ing Dios a ini, maniwala ya naman kekatamu. Amen. Tahimik tala pu ngening aduan king Dios deng sarili tamung kapagnasan, na sana pasala na ing panlalawe tamu king bie. At iyabe tala pu karing panalangin tamu Ding kapatad tamung mag-birthday, i Humphrey Heroso, James Cedric Luzong, Onangor Serrano, Aurora Guanlao, Ami Manliklik, Malinin Alfonso, Jason Kiambao, Jeremine Gaza, Aaron Kyle and Aaron Kurt Estrella, Rachel Kathleen Dizon, Lovelyn Lynn Yuson. At para pu kang kang Leonida David, kang Al ampo kang Day, king karelang wedding anniversary ngeni, para karing special intention nang Judith Laus, para king kapasalamatan da pu reng apostolado ning panalangin, at para king kapayapan na ning kaladua nang Lourdes Guanlao. At para pu karing sarili tamung intention at panalangin, lalung-lalu na pu reng kakasal ngening bulan a iti, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, pasalan mu ring isipan mi, palabungan mu ing kasalpantayanan mi, patatagan mu ing kapanwalan mi keka at karing kekeng sarili. Saupan mu kaming parating mabibie king kekang ganaka at king kekang pakalulu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pangpang na ning organ, kulisak ning amin ya, malapit ning Ginu kayang okasyon. Migising kayu't damdam kayang karalan, balitang masanting ning Ari ding ari. Ing isan la ning pusu yu binyagan, e kayung pagsadya para kalaban sila, at ing balang tau sarili isadya, ban Kristo milub ya king kayang panyata. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, e kaming santungan at kayablasan, isang kabalayan mung e kayang aslagan, at ing yatu king lugud na ning Dios Kapuan. Kapurian keka mibie anak alang angga, ing kekang panyatang miras ing kaligtasan, kayabe ning Ibpa, ika ing sasamban, pati Espiritu ngeni't kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting kekaming panalangin at ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua't ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dimdam ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibayit ya. I Kristo dimdam ya, datang ya pa, Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo. Bie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Unduk ipatag la, kulkul palakpan la, sarili misadya, at kaya tanggap la, daratang yang megabus, anak ning Dios mibubus, ing tau memisaut, maning ikabus, ing sablang dewakan, pati kasalanan, hanapin la dinan, minunang kasiran. Ikising tau-tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun, ing kayang panyatang, sulu mu sadya la, alang laban mu la, kekang panenayan, ngeni la tuna ya. Parating pagsadya ning kayang panyatang, pamanganatinuran at kapanintunan, e tala pabustan, matinu kalingwan, datang ya ban ganap na kekang kaligtas, inya sa't magsadya ku bininyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad lang madaya king kayang panyatang. Ditak mu pung paganaka, bukas pu, first Saturday, atin tang misang alas 6 ning abak para pu keng Birhen. Kaybat itang misang 5:30 ning gatpanapun, magumpisa na pu ing Triduum tamu para king Immaculada Concepcion, na fiesta na pu ngening daratang a Martis. Holiday of obligation ya pu ita, so dapat simba tamu ngan keng December 8. Adwa ta pu misa kanita, alas 6 ning abak ampong 5:30 ning gatpanapun. Deng pung novena da, novena ning Birhen, magumpisa ya pin bukas, aldo-aldo, balang 5:30 ning gatpanapun. Siyempre, reta pung schedule Domingo, atilu pa rin, alas 6 ampong alas 9 ning abak. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Bukas mu rin, ibuklat taya pu ing Marian exhibit da ring kamadero. Panikwanan tamu pung apasyalan taya ining exhibit, ba talang akit deng mialiwang larawan ning Indu tamung Birhen Maria. Talakad ta pu para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Good night. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na. Malapit ne sa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Ing sandatan ilang daklutan, ing masala karin ing labanan, dalumdum keka ning gilutan, at mianib king kayang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.